A few moments later. Balik lagi di channel GNZ Bucin. Nih guys, ada cherry. Harganya berapa ya? 2.000 ya, guys. Yang ini 2.000 ya, guys. Ini 3.000, guys. Yang ini juga, guys. Ini juga, guys. Guys, hati aku hanya untuk kamu. Guys, ini buat 3.000 yang ngomong-ngomong. Ya, ini juga ya. Kan ium. Yang mau beli tinggal komen, nanti dikirim, guys. Tapi harus uangnya dulu, guys. Oke? Bercanda, guys. Nanti kan ada keranjang kuningnya, guys. Nanti tinggal di Shopee mesennya, guys. Iya. Halo guys, balik lagi dengan aku Naira. Kali ini aku akan mengeprank kawan-kawan aku, Rizka. Salah guys, maaf guys, tangannya salah tadi metal. Rizka, Alea, sama si Sila guys. Jadi yang cowok-cowoknya itu pada libur dulu karena kita liburin. Sebenarnya ada di sini di orang di depan, tapi kita gak mau ngajak karena rese tadi tuh. Yang pertama tuh gagal. Jadi kita mau ngeprank aku ini sakit guys, sakit otak, batuk darah, terus tuh pingsan. Oke, lihat ya keseruan kita sampai habis. Nih guys, banyak nih segini. Kumpulin guys, kumpulin. Bunga guys, cari terbaru anak ungu guys, cari terbaru anak ungu. Oh, lollipop kan nih kalian mau cinta hanya kamu. Ini buat kamu ya guys. Ini untuk kamu yang udah subscribe dan udah beli produk kalian. Ini mau lollipop gak? Guys, bagus kan? Kayaknya kulitnya ada apa ya guys? Bagusnya guys. Aduh mbak Naik, kamu kenapa? Kenapa loh? Kok kalian kayak gitu? Coba deh aku ambilin tisu dulu. Ayo mbak Naik, cepetan. Ya Naik. Kalau besok kamu masih sakit, kamu gak usah ikut dulu konten. Pulang aja ya, pulang. Iya, Dara. A few moments later. Prank. Hah? Iya, awas lah. Biar pada ngambek-kan guys. Padahal di grup itu nggak boleh ada yang ngambek-kan perang. Jadi ini keseruan kami kalau ngonten. Apa sih ada yang ngeprank? Kali ini Tiara nggak ada guys, karena dia lagi libur dulu karena dia lagi jualan gantungan kunci, gantungan tas. Jadi promosi itu sama di orang yang anak-anak tim kami itu punya Tiara, tapi Tiaranya lagi di toko guys. Oke guys, jangan lupa subscribe dan komen, jangan lupa cari channel kami ya, namanya GNZ Bucin ya guys ya. Pokoknya itu hurufnya gede-gede semua ya. Belum kami masukin ini guys. Tapi karena subscribe dan komen itu nggak bayar guys. Oke, ayo guys, let's go. Kawan-kawan, sebenarnya tadi aku itu ngeprank, maafin ya. Tapi kan ini yang di grup itu kan peraturannya nggak boleh ngabekan. Yaudah, aku minta maaf. Namanya prank, namanya bikin channel. Tapi jangan terlalu dong. Ya gitulah. Yaudah, maafin ya. Sini peluk dulu dong. Ya udah, jadi kalau ngeprank jangan terlalu kayak gitu orang kan jadi khawatir. Betul dong, kalau kalian tuh